starożytnym mieszkał rycerz zawołany. Był on przed laty sławnym i bitnym, lecz dzisiaj wiekiem złamany. Już tylko dawne wspominając boje, patrzał ze westchnieniem na wiszącą zbroję. Rycerza. Ojciec mu wkłada pancerz i przyłbicę i mieczem trzykroć uderza i mówi oręż mu dając niezmierny: broń twej ojczyzny, bądź kochance wierny. Zawisza czarny kasz z tego imienia, znany był później u świata. W ciężkiej kolczudze nie tknąwszy strzemienia, letko wskoczył na bachmata. I gdy wesołów pośród szranków pląsał, wywijał mieczem, kopiją potrząsał. Wkrótce się wsławił czyny walecznymi i tak śmiałość jego znano, że w Niemczech, Włoszech i tureckiej ziemi kiedy kogo wychwalano, przysłowiem było bojow towarzyszy: polegaj na nim jakby na zawiszy. Kiedy go cesarz zewnątrz usiłuje zatrzymać dłużej u siebie, rzekł mu Zawisza: Jagiełło wojuje i kraj mój w ciężkiej potrzebie. Wszystka krew moja, krew polskiej młodzieży, lubej ojczyźnie pierwsza się należy. Obdarzam zbroją litym złotogłowem, do własnych wraca orszaków i pod Grunwaldem, i pod Koronowem przeważnie gromi krzyżaków. Tam czarny rycerz, łamiąc pyszne hordy, siał wszędy postrach i okropne mordy. Lecz już Jagiełło zawijał się boję, mąż równie fajny jak śmiały, cesarza królów w domu swym częstuje i panów orszak wspaniały. Ale najtkliwsze wznieciło wspomnienia dwunastu książąt z piastów pokolenia. Zygmunt to wszystkie nadzieje pokłada w męstwie czarnego rycerza. Gdy państwa jego muzułman napada, jemu los wojny powierza. I sam, gdzie Dunaj kołąbne obliwa, z ogromnym
skromnym wojskiem bystry nurt przebywa. Ledwie na drugi stanął cesarz stronie, gdy ujrzał tureckie hurmy i blask księżyca, i męże, i konie, i wrzask przeraźliwej surmy. Widok trwodze się podaje, wraca za Dunaj i obozem staje. Lecz wraz postrzegłszy, że zawiszy nie ma, szle on jedne z swoich łodzi. Mąż końca mierząc, ogień i oczyma rzekł, Zawisza nie uchodzi. Ci, co się zlękli, ci mogą uciekać. Polacy wolą chlubnej śmierci czekać. Koń mój i zbroja, zawołał na sługę. Ten podaje miecz niezłomny, czarno srebrne. Szak ogromny, z wierzchołka czuba, czarna końska grzywa, jeży się w górę i na barki spływa. Tu tarcz ściskając zbrojnymi rękami, pod ukrycerstwa zwyczaju, żegnam was woła, twarz skrapiając łzami. O luba żono i kraju, wtem zniża drzewce, bodźcem konia zwiera i sam trzeci na tłumy naciera. Ta zbroja czarna, okropnie wspaniała, ten orzeł pośród pancerza i blask oręża i postać zuchwała. Pomny na swych poprzedników, w pana Zawisza, w kluby zbrojnych szyków. Gdzie płonie listem orężem zabłyska, pod ciosami płytkiej stali, na karacenach srebrna łuska pryska, padają trupem zuchwali. Jak groźny Ajax lub Achilles śmiały, kędy uderzył tysiące pierzchały. Zmuszony zwycięstwem, gdy już słabi włada i nikną siły mdlejące, z okropną wrzawą mściwy Turczyn wpada i to mieczów tysiące. Poległ, a gdy krew dreszcz śmiertelny ścina, konając lubo ojczyznę wspomina.